Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimateTeamCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Bella ragazzi, mi trovate la testa Ho sentito la botta E niente, dagli dei bug Sì, dagli dei bug, dagli dei 3 crit, tant'è buono la sor Dubbia, non lo so Bene, va bene comunque All B, aspettate un attimo Ok, ci siamo Siamo a 12 punti come avete visto E io sono David E sono qui per fare un provino ai grande fratello No, siamo a 12 punti come avete visto E ci manca poco per Passare la terza divisione Sembra strano dirlo da così No, no Ma perché non mi corre? Ma, vabbè E niente Risolte queste problematiche Ma mamma mia Royce Ora può Ma mamma mia Marcolino Non stare in mezzo Marcolino Ma segnare Lewandowski Perché Marcolino ricore Eh, cazzo Cioè, netto proprio L'ha ammazzato Come so Te cacciati, te cacciaglisimo Ah, coglione Rosso Rosso Cominci a bene Cominciati Garry Cahill Cazzo fa Eh, lo screcchiano Oggi sta a pezzi Ha la testata Il coso Garry Cahill Rosso Incredibile Boom Moro in diretta Basta Moro in diretta Basta Allora, quanto cazzo Dove vede essere Perché Buongiorno Deve vede Perché Poi si vede più Ok Allora, Royce Ma lo tirerò un rigore Royce Mamma mia Non ti caro Non mi cari Non mi cari Mamma mia ragazzi Vedi che è il ravale come va Vedi che è il ravale Vedi che è il ravale Oh, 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 occhio, occhio Occhio Che come cazzo è passato Via me è passato Vai tranquillo, vai tranquillo Sì, ma tranquillo Che cazzo sta fa No, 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 no Oddio, fissa dinti Ma che cosa l'ha deviato il pallone Eh, il vento Marcolino Marcolino Oh, Marcolino Eh, questo io non c'entravo un cazzo Perché c'avevo i mobili Comunque potevo stare i mobili Stava in porta Oh, che numero ha fatto Non sai neanche te Ma il numero però Si è fermato E poi è andato avanti Oh, mamma mia, guardalo Guardalo Aubame Young Ancora Aubame Young Aubame Young Oddio, c'è sta Guarda lui No, dai Devi far segnalare Ho fatto Ho fatto Ma che ce l'ho fatto Ma non ti cazzano Ma non ti cazzano Segnano Si cazzano Aubame Young Non sono veni dal gol Stop, perfetto Royce subito Sulla corsa Guarda, dammela dietro Marcolino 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 Che cazzo fa Marcolino Ma perché te ne sanno Ma perché ho pensato Ormai tiravi Ma che tiravo, no No, te quello fa fare il gol Quello tocchetto Ma la mano mi d'appliccino No, era più facile Come l'ho data io Eh T'ho visto, t'ho visto La palaver immobile Ciruzzo Ciruzzo Guarda, dai più in mezzo Fallo Boh Oddio Alaba Incredibile Mamma mia Grande Alaba Di venire di Stai a me a Sim Stai a me a Sim Mamma mia Che cazzo Guarda in me Che faccio David Alaba Venga, mai A terza divisione È vicinissima Manca un punto Manca, dai Tu Ma pure che stavo Eeeh Oh Tutti per te Eeeh Oh E' lo guarda Vabbè Oh Ma che era? Era tipo la canzone da NBA 2002 Mai che l'hai preso Eh che grazie Da che potevamo far 4 a 0 E' lo chiamo da di rigore Vabbè, scialla Ah, la poteva Come partita Centrale, easy Proprio Ma fa' quello te che puoi lo rimanere Proprio all'ultimo Ho cambiato idea Eh, lo so Ti ho detto io Ora che questo ci ripiace E mi fanno le cose fatte bene Stai tranquillo Ma sei tu, dubbia? Guarda questo Come rientra in partita Guarda come rientra in partita Questo Stai tranqui Ci sta Obama e Young Di testa che gliela danno lui Mazza quanto pio Buocco Non ci posso credere Non ci posso Pile cazzate che famono Porca troia Porca io da te lo so Guarda come va a finire sta cazzo di partita E' amo in favorare Stai tranquillo Stai tranquillo Però che se del cazzo Sono due volte Ma che vuoi da me Ma a sinistra Sinistra Porca troia Ho passato io lì Non è colpa mia Ma mi è anche che di testa Ha fatto la stronzata Perché nel buona direzione Mi ha detto Ma stai tranquillo Si stai tranquillo Stai tranquillo Così E' rigore Ma cazzo Vaffanculo Parco tu L'alluglia Devo tu rigori così a noi No Ma che vuol dire Ma a porta Dici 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 Noi Dici No Oggi Dai che hai fatto Ma che angolo Ma che angolo ha fatto Porca rocca Che cazzo di bestia Ma che angolo Stai Stai tranquillo Ma gli dà un altro rigorino Così se si alimenta bene la partita Capito Bam Eeeh Vai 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 Tranquillo Tranquillo È morto Non ci mi preoccupare Emeniche Io so che non mi dovrò preoccupare Emaniche Non mi so preoccupare Tranquillo Guarda che esterno potente Perfetto Emaniche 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 Incredibile Emaniche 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 Siamo a 15 punti Questo passa a mezz'aria Non si sa che sta a fare Siamo a 15 punti Manca un punto per salire alla terza divisione Quindi cazzo Ci sta sempre bene A prossima Bella Ciao